Ömer Bey benim eski horlama protezi kullanıcı hastam. Kendisi protezini yurt dışında kaybettiği için bugün geldi. Hemen kendisine yeni bir protez yaptık. Hazır gelmişken soralım. Horlama protezinden önce durumlar nasıldı? Protezden sonra neler değişti? Vallahi horlamadan önce, yani takmadan önce protezi korkunç şekilde bir uyku apnesi, uykusuzluk, yorgun kalkma gibi şikayetlerim vardı. Bunun için burun ameliyatı oldum. Bademciklerimi aldırmaya kadar işin gittiğini gördüm. Hiçbirini yapmadım. Bir arkadaşımın tavsiyesi üstüne Tuğrul Hoca ile tanıştım. Protezi kullanmaya başladım. Benim için bundan sonra Tuğrul Hoca'dan önce, Tuğrul Hoca'dan sonra diye bir hayatım var. Çok rahat ederek ve çok rahat bir uykuyla artık hayatımı devam ettiriyorum. Çok memnunum. Bu ikinci protezim. Birini kaybettiğim için bu arada ikinciyi yaptırıyorum. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Sağ olun.